Ei punyo onusthanot tejo barani mui Buddho Dhormo Sanghore bondona janei ebong amar sroddheyo pujjo guru, sroddheyo Bhante bondona janei. Ar iyot jara sotirtho sot brahmachari agon, tara probojja jibonor suk santi kamona guri dinei. Ebong tumi jara iyot punyo onusthanot egottor oyogi, tomar jate ayu, borno, suk, bol, progga lab oi. Hono ek jonmo nirban labor hetu utponno oi, enani ashirbad kamona guri dong. Enani poribarot hodokkani ele mane mondi jenani tumi sunibar ekkan poribesh thai. Asole senenye jemon poti jibodan ho, iye bor bor onusthanani, dhormo dani temon ekkan iye noi si. Onek manjor jamili, thela theli, meja meji, hoda batta. Te sini jemba dol hodo jat bande boi, manje do eto mane iye buji no pare goi, se jinisani. Te Buddho somoyor moddhe Buddho jokke hobo, olo guri sunon tara. Se jinisano. Tara sedokkani jamile nei. Te ama idu olode oittine bortomane se poribessan nei. Te ta sara yo poribesh no thana karone olode akorsoniyo bektitto no thele mane sot poribessan ekka hom thai. Jemon Bonobhante jokke elo, Bonobhante desona dile olor manuchun noyo udon. O, te kine to mane one desona dile honna uder, honna jar, honna hi gore, hono thik no thai. Te ui tar ekkan bektitto age, akorson age, se harone manuccho iye mane se hodani sunibatte bekkuno ekka agroho thai. Dei. Sette manuccho idu ei hodani olode je bhante bo hor, siber proti tomar juni akorson no thai, bichchechan no thai, se hodani eto gurutto no thai. Mane eto iye, amol de no jai de ai. Te judi sibe juni jatte bichchej jaji oi, hodanore, tole ta mono moddhe juni se bichchej ani pare de oi, te je hoda hado sat hintu bichchej obo. Jemon Bhagabante jogar parile honde marbo dabeder. Oi, oi na noi? Jogar parile hote ba iye marbo dabeder. Hintu ikko ami juni jogar parile oke ei bhante hoda bihutturi. Oi na noi? Toile siber ekkan age, tar bhanter ekkan bektitto age, tar ekkan ei jos kirti age, tar ekkan gun age. Se gunano darai tar jenanye hodo sat te mani neje parede, se jinissan. Te ami olode mani neje no pari, se jinissan ode. Te sini se karone yo amar ei je ami dan dokkina ja kichu guri, dhormo onusthan guri, te purnango bhabe monan ami mononibes guri no pari. Hitte ami sat dol iye guri no pari di, bichchechan guri no pari di. Se jinissan agede. Te Buddhor ja kichu ami mane Tripitogot gadine jedokkani pa jeye, asole sroddha bichchej ei jinissan juni ami juni mane monor moddhe ani no pare de oi, te se danor pholano totodik mane punyo no oi. Se jinissan agede. Jemon Buddho somoyor moddhe ami do ekkene tumi jare bai phangor jogoi, mane idu ande. Te hintu Buddho somoyor moddhe nidisto ekko bhikkhu thedo. Mane te phangani goron gotto, ebong bhante unore te bhag guri dido. Ubot hone hudu jebo ai de. Te emon somoyor moddhe ekdin sokke do hajar hajar lokkho lokkho bhante. Seiye porjonto hulonde. Sei bhante une porjonto ai de. Te se somoyor moddhe bekkun phang gurinei guri goda bhag oi jeyegoi. Te ekko upasoke te iye, teyo phang oi jeyegoi, ta bhag porjonto je bhante unore manje eto bej gom no pan, se dibe bhante ta bhag porjonto. Se daitto. Hintu khub sroddhaban te Buddhor proti. Hintu ta bhag porjonto dibe bhante. Sigun nahi mane eto manuchchune gom no pan, e hoda, o hoda, e nanye manjo hoda lagei didi, ei somosto ini. Se karone tarare ei manjor hocche baje dena, manjore suk santi nosto guri dena, se dhoronor ekkan tarar iye elode ai, opobad elode ai de. Te jar karone tara eto manje bej gom no pan. Te hintu se upasokkor emon ekkan bhaggo tar, bhag guri thede salat ta bhag pojjede sigun. De, te dinedi, te sibe se manuchchuno jokke ta nara, tara nangani hoi diyon, se bhante un bile birat huji oyon. Karon sibe sangadik sroddhaban ebong khub unnoto unnoto haddo baddo Buddho idu dido gite. De, mane tara se bhante une ei huji oyon, ecche gom haddo loi hei ebong oi, iye gurinei, siyan guri ai de. Te utte jokke iye jeye, se jinissanor, te je mane iyun songho kotik, mane more don, iyun songhor sodosso, songhor protinidhi. Se anye gurinei guri, te hi hoye te, ja hissu Buddhore jenanye somman gore, sroddha gore, bicchej gore, sedanye guri te onusthanan sompadon gojje. Gurinei guri tara huji mone jeyon doi. Te belle somoyor moddhe tarar ekkan pagara lager. Se bhante uno pangottun je jai, tara ekka pagara lager. Ba omuk bhante bo do amare tao somman sroddha gojje, thai tu jei, pagara hoja de. Te jene jei, te mile ubasok amare ekka pagara de. Te ute iye boi dayekkoi, iye thengoi ladi marinei, iye nejo gurinei di. Te bhante hodon na, benne ba sroddha guri di, iye dilo, a tui ikkine hi te sene hi goro? Hotte a benne ecche do olode songho protinidhi. Tumi songhor sodosso ijebe eccho, ikkine do songhor sodosso noi. Tumi jenanye asoron goro, se onusare yo tomar ei prapto, se jinissan. Te se ette sot te mane senanye mane tarare sroddha somman no gore ar. Karon poille te sroddha somman gojjede olode songho protinidhi ijebe. Te amiyo ei je onusthan golleyo onek somoy hi oi, amattun judi mono moto bhante no thele, mane jibare gom pai se bhante bo no pele mono huji ar no thai. Oi na noi? Mane se bhante bo, umuk bhante edo bari gom olun. Te monan hada hudo thei jai goi se jinissan. Te sette mane amar dhormo sombonde yo se sombonde judi gede no thele mane hi oi? Ui punyoan, pattommoan re iye bhag oi jai goi de. Mane jothajotho bhabe no oi se jinissan de. Te sette ja punyo guriba, tomar se somoyor moddhe Buddho promukh bhikkhu songho uddecche mui dan dongor. Ei monobhabban judi tumi thade oi, jemon sob Bono Bhante age, iye Buddhor iye songho moddhe, Buddho yo age, Sariputro Bhante age, Moggollan Bhante age, ei je Buddhor sodossogun agon, siyan olode mane songhor protinidhi. Tole senanye monan jodi tomar jodi isthir guri parode oi, tomar ar bhante hon bhante ecche se siniyan no ebo ar. Ei jan. Oi na noi? Ei se monobhabban jodi je, ei senanye ragene rage jodi dan dokkina ei somosto ini guri pare, tarar monor santi iye se dano pholano jothajotho bhabe oi jai goi didi. Te ei je ami jemon te hiju din age sromon oi goi, hoi din oicho? Ei? Ek ret hudu oicho di? Accha, Simrong. Ei je jidu odo sat, mane amar to Changma mane manye do. Te asole se didinye tar dhormo sombonde eto kichu janibar sujukkan no pai. Se te Bono Biharot mane 7 din porjonto iye gora bajidon. Te ei je iye mane oleyo nijor tar iye gyanor onusareyo sini onek kichu sikka pai. De, jemon sokke oi Sri Lankattun ekko UNDP engineer elode, tar somajje ekko Debasinarottun sromon oyegoi, se engineer ai. Te oine oi, te habor pele jene je, se Sri Lanka engineer je bile pijor otte, ei je tui sromon oicho, hi sikka pele? Hoide hoi, hoi hissu to no pelong hoide, eating and sleeping hoi. Mane hana gunjana. Te holo hoide ai. Te ute amo hoi jeyegoi. Ar tui 7 din bojjoro royoi, hi bana hai, heyoi, gum jeyoi, te hi? Te ei je manuj, mane hoitokkan jinis gele mane, jemon Bono Biharot din mane sromonor class oi, bonana oi, bhabona oi, te hintu sini ekkan hobor no pai. Mane heye gun jeye, te ghore jene hoide, mane mor do hissu nei, mane heyong gun, mane gunjana ar heye hana. Ei je manuj, mane je hono jagat gele, se jinissani jeni tui nijottuno thoba pore. Oi na noi? Se je class otte te hobor no pai. Te indi je bhabona otte, bonona otte, sini do hissu hobor no pai te. Te bana heye gunjeye. Ei je prottekti jagat senanjeri jidu jada sat gommo age, bojongo age. Se jinissanot. Se gom jinissan thogele hintu gom jinissan pebo. De, ei prottekti jagar moddhe tumi jokhon hiyongot jao, hiyongot geleyo tomar mono moto bek manuchun pedagoi noi. Ei, se manuchun jemon bhante bo hotte dole ba sele hinse gora guri no paribo, rag guri no paribo. Ei se hiyongot geleyo hintu sini lab pebagoi. Protiti jagat hono oprotidwondwi sara ekkan jinis peda noi. Sagori batte yo hoto protidwondwita gora no pore ni? Ei bebsa do protidwondwita gora pore. Ei dhormo jinissan aro sojjo khomotan lage. Se jinissan. Jemon sokke mui dai gelung. Bujon salat to sokke prosur jam oi, onusthan sej ole. Thela theli, thela theli, thela theli, motamuti. Ikko mane sene dekka hene emon rag utti, "A tui hi sogedi no de utti hor, emba thelotte." Othocho jibe thelle theyo, mane tar iccha kirito no. Mane thekka degi. Ei je se jinissan, mane te ragkan control guri no pare. Othocho teyo punyo guribatte jar, utte punyo guribatte jar. De, ei je ragkan control guri no parar karone yo, mane onek kichu somossa sristi oi. De, rag jinissan hom jinis noi de. Te mui hobar sange olode, ei je punyo guri manuj, ami bana punyo goro, punyo goro hoi. Asole punyo gurinei hono rag dej jinis homi no pare. Se jiyano. Nijottun sene iya onudamon gora pore. Control gora poribo de. Se jinissan bana punyo andoi hono ragkan homi no pare. Tottun se sojjan gora poribo se jinissan de. Te se ragkan jodi tor domon guri parile jemon tor sidu punyo gotte jemon sukdayok obo. Gorot do hintu se jinissan sukdayok obo. Gorot do se ragkan jodi control guri parile, hoi gorot do se jinissan mane tomare phol dibo se jinissan de. Te mui se te honge ei punyo gotte jene yo rag, ohongkar ini je homa poribo se jinissan de. Te tomar se danor phol, ei dan gurinei, ei ini jothajotho bhabe tomare phol dibo te se jinissan de. Te sette ubasok ubasika geleyo mane sidu ragkan ekka control guribar chesta guribo se jinissanot. Karon onek somoy sene ye dega jai. Jemon age ikko Koilampurottun ejede. Emon ret udi eje se ubasokko. Ami no utte te lungi sokke. Prai 3ta baje lungi te. Din mane. Te sadharon manjor olode jarar senenjiri margo pholo gyan no thai, senenjiri dhormo gyan no thai, sadharonoto ekka iye ponditto bhappan bej thai. Mui janong se jinissan bej eje. Oi na noi? Je nitto hobor pai, jemon tumi jara jo hobor pebaji. Jemon Bonobhante Bujon sara gele ek dagi dogan duribatte no dibak. Oi tui hobor no pebe, iyen, iyen no duri. Iyen, iyen no duri. Senenjiri agon na nei? Se batte agon. Te hintu sot juni tuiyo ta loge loge juni belo manje oi, hintu sokke no obo ar. Ei se ubasokkoyo hi oye? Te nitto eje ijebe te bekkani hobor pai. Hubo thik ore. Te ele mane te uguno ugure mane ekka suri guribar sai. Mane iyen goro, iyen no gojjo, iyen iyen goro. Te ui jigun ejon tarareyo hole mane te sigunotto udi jaibo. Ar gai tui hobor pacche, ar muiyo hobor no pang. Ei jano. Te ek pola nahi sene jeni bajeyon. Mane, ar tui edokke pondit galoi. Ami hobor no pei nai, amiyo din mane eji. Ei jeni. Ei sibe mane so torka torki gorinei, hocche bajenei, emon bhabe monot duk peye, te ekkore hi obo do no jai ar, sibe kini. Mane sei jinis. Tole dega jatte ei je dhormo jinissano mane nijor control guri no parile ragganore ade, te dhormottun suto obo pai. Te ikkine har gunar je tar guna jate no ejer. Oi na noi? Ei se jinissani mane nijore control guri no parileyo mane dhormo gunotun suto oi jei pai. De, ei je tumi mane punyo onusthan goro, se punyo onusthanane ei niye senore iye dabito guribo de olode rag dej moho ini jatte ti guri homa puribo. Bana punyo ano ino manjor ikko sorgo nirdaron guri no pare. Jemon bana punyo loi joni sorgot jei patto de. Hintu Osok raja jedokkani punyo gojje, dhormo ojo punyo deno nei. Ei ta dokke dan punyo hiyo jone no goron. Hintu heyo muribar age ille raggan domon guri no parile hi oye? Ojo sabe jibo. Ei ekhono porjonto sombhoboto tebo, haron tara dirgho ayu jibo. Tole dega jatte ta dokke punyo no gurileyo, to punyo ta dokke hiyo jone no gurileyo, je punyo ane tara je neje no pare. Oi na noi? Te tumiyo edokkani punyo goror. Ei je bhante gunore siyong dol loi, idu iye golo loi, senenni rag, dej, moho, ini juni homibar chesta no gorode oi. Hintu siyane tomare honodin neje do noi de. Ei je ikko ami manuj mole, ami sadharonoto hoide pholona bhari dharmik elo. Ei nischoi je sorgot jeye, onuman ai siyen ekkan. Tar soritro ano onusare hoide te mane gom elo sorgot jeye. Hintu ami se onumanane hintu Buddho hono iye nirdaron no guribo de. Tar mon chittobo se somoyor moddhe hi chitto utponno oye, sibeyo nirdaron guribo de. De, je asonno chittobo, goti chittobo, je gore jemon Bonobhantettun to tumi sunno. Ei morono haille juni hubur chitto utponno ole ugure bago hoi. Guru sitto utpon ole guru ebak oi oi. Ei je manjor se sittobo olode siyani mane niyontron gore. De, ei siguno ekmatro olode jara bile moitri bhabona goron, siyani moitri sinte goron, ei tara ekmatro sene domon guri paronde. Jenanye hodo jatte sojjo khomotan ei jai goi di. Ei jara senanye sette mui honge tumi danor pasapasi siluno palon guribar chesta guriba. Ebong hanakkon hanakkon jemon Buddhor ason age, bondona gotte jemon benne benne hanakkon hanakkon guri, bondona gorana porendi moitri bhabona guriba. Tumi sugi oiba, poribaror suk santi oiba, adamme barele suk santi oiba. Ei somosto jodi mongol kamona nitto gorile mane tar monan automatically nomito oi jebo de. Ei sette mane ekmatro se moitri bhabona darai tar rag chitto, hingsa chitto ini domon guri parede. Ar jodi domon guri no parode oi, ei nana batte punyo gurineyo hintu tomar chittobore sothik pothot nejei no pariba. Oi ojo dokke ai de. Te sedokkani punyo gurineyo teyo niyontron guri no pare de. Ei sette rag chittobo bana se moron halle je iye gore ta obo noi. Jemon iye ami Mizoramot jeye, ikko nagine te tara iye jum happon bile ektal nei, se jumot olode sugor ar uring ejon. Te ui Changma iye hokke uno hi uno hoi dibo, iye bore dinedi, se loi bile guru mara jeye. Te sagor nigillon de ikkini, mane bego dangor ase jai bile hub tani disi, nei no hudi. De, te ecche goi hiri. Te ta iye alak ghor do sidu iye Mizoram ghorani pura alak ghor de. Te ta bo hoide bile iye ba ecche uring songora noi ejon nai hor de. Iye ahi ekka hali ade lungi ki. E mora bullukko iye no pudde de hoye bile ekko ajat di. De iyo pudom jotte pudi jei. To tuguri ni gile, oi talo ni gile jei. Ha, ekkore jagat thai sai. Mane goro de ne, mane ta mokko iye, ta bobo pidole je do. E bunuko rage, mane ajat de de. Ajat de iyo, ta bunuko tara ekkore tuguri ni songe, talo ni gile jei. Ekkore jagat thai. Tole do mane rakkana noi, tare je do iye gojje de, hoti gojje de. Ei je bana mane mrittu ale je gotibo nirdaron gore rakko loi, sen noi. Asole bastob jibonot do rakkana karone onek kichu hoti gore. Te stroke gorone siuni, je rage de, gom udile mane se rag ek dagi pit oi jan noi. Oi na noi? Ei se rag chittobo dong gore ekmatro moitri bhabonar darai de, moitri chitto jodi no thai de oi, toile tomar rakkani domon guri no pariba de. Te moitri juni senenye sinde gorode oi, sob somoi tomar olode adamme paralli ho, gorot ho, suk santi sriti obo de ai de. Aro lo hono hojje langi no tebo ar sokke de. Ei sokke te monan jokke santi obo, sokke punyo goleyo se punyo ani hintu jothajotho bhabe ham dibo de. Nole iriye dole ham di no paribo. De? Te tomar ei je paribarik suk santi sribiddhite je punyo gorla, ei punyo darai tomar jate senani, trishna hoi gurinei jati madi tomar je nirban labor hetu utponno oi pa, ebong tomar ei punyo darai tomar geti jodi senani dugot pori thande oi, tara ei punyoni bak penei pei sugo jadot jadokkoi, dugottun mukto okkoi, ebong tumiyo ei punyo darai ekdin jadi madi nirban labor hetu utponno oi pa, enani ashirbad gurinei mo hodan iyot bujei dilung.